El método infalible para quitar las manchitas de los ojos de tu perrito que nadie te ha contado. Estas manchitas son causadas por un químico de las lágrimas. Pero no te preocupes, eso no significa que tu perro esté llorando. Para quitar estas manchas, simplemente humedece ligeramente el área, luego utiliza un cepillo para eliminarlas suavemente, limpia de nuevo y deja secar. Tu estilista canino podrá darle el tratamiento final para eliminar completamente las manchas. ¿Te gustaría aprender cómo hacerlo tú mismo? Escríbenos para aprender peluquería canina online en poco tiempo.